Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Хуьруьн майишат им вири девирра экономикадин кьилин хилерикай яз хьанвайди я ва гьакӀ язни я, вучиз лагьайтӀа чна чи суфрадал къвезвай ризкьи, чи суфрадал къвезвай чи яр-емиш, маса няметар вири хуьруьн майишатди гьасилзава ва гьабур чи организмадиз герекни я. И кар фикирда кьуна, гьелбетда, уьлкведа, Дагъустанда гьикӀ кьиле физватӀа, чи райондани хуьруьн майишатдиз еке фикир гузва, еке багълар, хъсан зурба багъларар, салар кутунва, малдарвилел машгъул инсанар ава. Къе чи съёмочный группа атанва Герейхановский хуьруьн сад лагьай отделениеда арендатор яз кӀвалахзавай Абакаров Сабир патав. Квез салам алейкум, Сабир стха. Хуьруьн майишат четин кӀвалах я, ма чаз чизва, но гьа са вахтунда чарасуз кӀвалах я. Заз куьрелди куьне куь кӀвалахдикай кьве ихтилатна кӀанзава. И къенин чи суьгьбетда иштиракзава Герейхановский хуьруьн поселениедин кьил Руслан Алиевич Алдырова ва хуьруьн майишатдин управлениедин кьилин пешекар Играмудин стха. КӀвалах чна вирида гьамиша хизан санал ийизва, чаз куьмекарни гузва. Ахпа арендаяр чна, дуьз лагьайтӀа, чна чи чисто экологический продукт яз гьасил ийиз, гьамиша гьадал алахънавайди я. Ну, чаз ихьтин исятда четинвал хьанва, только и вирус лугьудай шей акъатна, гьадан проблемаяр хьана. А так, в основном, чун алахъзавайди я гьамишанда еке территорияра, площадра некьияр кутуна, емишар кутуна, гьабур гьасил ийиз алахънавайди я. Ну, чи фикир гьамишанда я, чазни куьмекар гузва, Нариман Шамсудиновича гузва, ахпа Загид Бабаевич, гьада гузва, райондани куьмекар, чӀехи куьмекар гузва чаз, гьамиша чи къуллугъда чаз эвера гьа ийизва абуру. Куь ихтиярда гьикьван чил ава? Гьанал вучар куьне кутуна, са некьияр яни тахьайтӀа? Ва са 15-20 сотыхда, месела, питомникар ква, са кьве сотыхда помидорар цанва жуваз хизанриз, та абуруз гудай гьуьрмет-хатур ийидай недайбур. Ахпа стха чна персикар кутунва, са ранний сортар кутунва 1 гектар, 1 гектар алучаяр ква, поздний сортар, абур, персикар кутунва. Гьардакай кутунвайди я, рынокдиз тухвана, жуван хизанни хуьда, халкьдизни михьи продукт гун патахъай, гьабурун здоровьени хъсан хьун патахъай, витаминар хьун патахъай, гьабурун здоровьеди хъсан хьайила, чазни пис жезвач, чнани генани гьевес кутуна, кӀвалах ийидалан умуд ийизва гьамишанда чан сагъвилигди. Ну, здоровьени пис тач исятда, 60 йис я, иншаллагь, са тӀимил йисар завай жезмай кьван за жуван аялни гьа направлениедиз рекье тунва, гьадакай са агроном, са дуьз ихьтин специалист хкатдайвал. Ахпа мад за вуч лугьун, рабочияр ша лагьайла къвезвайди я, абуру садрани ваъ ийизвач. Абур гьинай я, вужар къвезва? Абур и второе отделениедай къведа, и хуьруьн мукьва-кьилияр къведа, вахар, стхайри, сусар къведа, рушар къведа. Гьабуруни кӀватӀдайла сбордиз гьана герек са кьуд-вад сят, экуьнахъ сбор в основном до обеда ийизва чна. Ахпа после обеда ибур чкай кӀватӀ жезвай туш, абур вучиз лагьайтӀа тухвана рекье амаз яд жезва. Абурун структура жими жезва, мягкий хьана, гьабуруз мятинаяр акъатда, гьа мятинаяр алаз товарный шей тухуз жедай туш рынокдиз. ГьакӀ хьайила чна абур до обеда, до 10 часов кӀватӀна кӀанзава, куьнахъ пад къарагъна, 4 часа къарагъиз. Ну, чна жезмай кьван вири ихьтин, абур михьивилер, жезмай кьван антигрипповый ихьтин кӀвалахар, гьабур вири соблюдатьзава, маскаяр алукӀна, перчаткаяр алукӀна. Вири вопросар чна жезмай кьван хуьз алахънава, самоизоляцияяр, муькуьбур, гьахьтин кӀвалахарни чи кӀвалерани ава, и авай абурни вири вопросар чна акуна, вилик пад кьазва. Гьакъикъатдалай квез химиядикай менфят къачузвани куьне? Химиядикай са менфятни авазвай туш, химия чна заранее гьа кӀвалахар предусмотреть авуна, са варз-амаз янава, против болезней, вредителей дарманар янава, и междурядьера авай са бицӀи чкадиз. Амай чкадиз чна химия использовать ийизвач. Вучиз лагьайтӀа, ишлемишиз хьайитӀани, биологический препаратар авайди я, гьабур использоватьда, если болезни коснуться хьайитӀа. Гьамани язва фитоспорин, гумат, гумус, ихьтин биологический шейэралди чна лечение тухвана, зиян авачир, гьам яна сарани нежзавай шей, има са шейни химия квай туш. Биологический шей только. Ну, хуьруьн майишат патал, гьелбетда, са кьве вацра кӀвалахзавай туш, ина саки элкъвей йис тир, йис тир круглый год. Ну, круглый, бес кьадар куьмекар жагъизвани? Авазвайди я, авуна куьтягьвал квез акуна мад, михьи вири порядокарни ама, ещё вахтни амазма хьанатӀа, ну, хьайитӀа чна будущем дальше гъадихъни продолжать хъийида са чем-то заниматься жедайвал, кӀвалахна куьчейра тежедайвал, рабочийризни кьван хъийида, куьмекризни эвер хъувуна, са маса вопросарни авазва, рикӀе килигин, иншаллагь, абур Аллагьди гайитӀа чна вири рекье кьиле, Аллагьди гайивал жеда, чавай масакӀа жедач лугьуз. И куь гъилевай арендадиз лугьуз жеда ботанический багъ я лагьана ихьтин. Гьар жуьре сортар ава ма, гьар жуьре сортар. Гьар жуьре сортар авайди. Дигидай я чарасуз я, ван? Дигидай са, цихъай чаз проблема авач дуьз лагьайтӀа. Яд гьамиша вацӀ хьиз къвалав гвазва. Если необходимость хьайитӀа, чна насосни къачуна запасда авазва. Насос, и яд поливной ахъайна дикий способдал гудайди, ва муькуь капельный орошениедай насосни авазва къачуна. Инал кӀвалахзавай куьне рабочийриз эверзава мукьвал-мукьвал. Абуру шартӀар ганвани ихьтин ял ядай, фу ядай чкада, ана столовый хьиз атӀура туькӀуьрнава, времянка, има гила за условия. Аял атайла са михьи ацукьна гьана килигайтӀани жеда, яни хьи ДВП-яр михьи, ана акъудна михьи чистотадал авун кӀанзавайди я, даже хлоркадал обработка ийизвайди чуьхуьзвай къаб-маб вири. Хлоркада, хлорированный царал михьи чуьхуьз, гьа кӀвалахарни чна аквазвайди вири. Фу чӀарадай харни эцигнава гьанал, гьанал складни ава, ящикар, тараяр запасатьнава. Ахпа вири вопросар чи склад, ана база, и ана агакьзавачир ящикар, тара. Винидихъ са къуншидин склад алаз, гьаниз са 1000 лоток гьанани эцигнава чна запас. Ни ахьтин кӀвалахар вири акунвайди я, ахьтин проблема авач, ну гила авайди гьа и проблема, гьа и вирусдин я, карантиндин я, иншаллагь, белки гьамни алатин. Чна хвена кӀанда чи михьивал, чи ихтилатдин кьилин месэла вуч лагьайтӀа, куьне гьасилзава, гьа маса гуни чарасуз кӀвалах я. Маса гуни. Зегьмет гьакӀ физва. Авани гьа месэлаяр? Ну, месэла за ихьтин МУГ-дивай, магазиндивай са администратор дишегьлидихъ галаз рахана. Ну, лагьана чпин чӀехидаз телефон номер гана, гьана садаз зал зенг авунва, чпи къачуда, закупатьда. За лагьана за закупать ийиз хьайитӀа, лагьана за, за квез лагьана за ужузни гуда. Рахада, лагьана за, оптовый къиметар, розничный къиметар, ну, базар къиметрилай намного ужуз жеда абур. Намного ужуз жеда. Вучиз лагьайтӀа, зани гьадаз, гьадахъ къачузвайдан са гьадакай фикирна кӀанда, жуван хизандикай, виридакай фикир авуна, са жуьреда кьадайвал авуна кӀанда, ма. Сад лагьай йис яни квез? Ва, ну, шумуд йисар я за цаз декьеяр. Муьжуьд йис почти. И форма цанвачир, ну, им кьвед лагьай йис я и форма. А так, муьжуьд йисуз лавликни цайиди я. Ахпа гьа сортари гумадини, ремонтантный сорт я. Круглый год жезвай сорт я, ма пуд сеферда жезва сбор урожая. Ну, так куьтягь жезвач абур сакӀани. Сабур жезва, сабур куьтягь жезва, сабур жезва, сабур куьтягь жезва. ТӀимил, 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 тӀимил реализовать ийизни регьят я. Ну, килигин, иншаллагь, гила и пропускаяр гваз инлай, Даркушар, Чуьхверхуьр, и по сёлам чна тухуз хьайитӀани, чаз и пропуск гваз проблема белки жеди. Чаз гуда лагьанва куьмек районда, чухсагъул районда ва чӀехибуруз виридаз. Руслан Алиевич, куьне лагьана кӀанзава санлай, и кьве поселениеда, ну, са поселениеда кьве хуьре ихьтин карханаяр мад авани? Чухсагъул. Действительно, ни и Сабирский кархана чаз вряд ли ава идай хуьрехъ. Но има такой, да, самый такой, да, гьа ина ишемиш сад хузоди хаз вичи круглый год зегьмет чӀугвазвай кас я, гзаф пай рабочийрин герек сад, в основном и кӀватӀдайла, а так амай кӀвалахар от начала до конца ийизвай, вири чпи ийизвай кӀвалахар я ма. Молодец, за чухсагъул лугьуз кӀанда, действительно, и биологический, экологический хъсан продуктни жезвайди гьадаз ина гьамишат. Вичиз клиентарни авайди, чкадал инал атана гузвайди, гъвери къерехтана зузвайди, гьада гьанани гузвайди я. Садни Аллагьди гайитӀа МУГ-дани гьадаз жеда хъсан. Ну, зун лично лап Сабир пример я чаз виридаз. Виридаз. Пуд хуьруьзни, Мамрашдизни, ам иски пример я чаз виридаз. Играмдин стха, районда гьукуматди ихьтин зегьмет чӀугвазвайбуруз гьихьтин куьмекар гузва, куь управлениедивай гьабуруз гьихьтин кьезилвал ийиз жезва кӀвалахда? Ну, районный руководстводи агропромышленный комплексда тухузвай аграрный политикадик и Сабир стхади чаз аквазва, еке пай кутазва, чухсагъул адаз. Ну, ада самозанятостьдал заниматься жезвай кас я, самозанятость гьикӀ икьван исятда? ЛПХ-ди хьиз, гьада подсобный, самозанятый кас я, вичин хизан, вичин приближённый ксар галаз, адаз налоговый базада, гьахьтин абур, гьукуматди абурни авайди. Плюс к этому, алава яз, гьам приравниваться исятда гьукуматди гузвай по линии господдержкадикни акатзава гьа кас. ГьакӀ хьайила Сабир стхади чаз аквазва зегьмет екеди я, гьакӀ хьайила гьикӀ лугьузватӀа, зегьмет кеш я, зегьмет чӀугвазвай кас я, чухсагъул, чна мад вуч лугьуда. Если ахьтин необходимость хьана, обращаться хьайи любой вопрос, чни управлениеди, администрацияди, районди, части господдержки, если он, кас зарегистрировать самозанятый кас яз хьана хьайитӀа, наравне с другими предприятиями, КФХ хьуй, ООО хьуй, СПК хьуй, гьа касдин претендовать ийидай мумкинвилер авайди. Ну, чаз, заз чиз, инал ихтилатар гьикьван авуртӀани, зегьмет куьди чӀехи пай. Чаз квез и сагъвал хьана кӀанзава, куь кӀвалахда агалкьунар хьана кӀанзава, квез хийирар къачудай сагъвал акурай, и куь майишатдилай, куь арендадилай. Сагърай, чухсагъул квез.